Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Kali nawq-eu saflar, nuima hawr-eu ghawrmawr lafkhoer laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 27 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Zaftaq-euq heujeq yawshaef khanqsaer arnavni sanr-eu garkawv, Miqyaer aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca ghanrcae jawr-eu aqyawfmaf-anr bisiq mawf-eu mae. Zaftaq-euq jeq heu-aq, Kali nawmaf-eu lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer zani noeqtmq duq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq-eu daefzir lafkhoer pyeuflar nya-eu muiqdui dui-eu garkawv khoer-aq, Yeqsur Kali-anr yasiq nya-eu jeq mae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, Miqyaer daefluf-awr, iqbax nar-eu gawr-eu jeq hawr-eu naef saqdaq-anr ghaqler-euq gar bimawr-eu jeq pyeufmae. Tsawrhaqzaq-aq, saflar pyeuf-awr, nuinoeq nuima anr-awr nae ghawrmawr lafkhoer urluf-eu mae. Nawr daefpov daefpar-euq nar-aq, Kali nawq-eu saflar lafkhoer jawr-eu mae. Aqjox-aer law khawfni, nawq-eu nuinoeq nuima hawr-eu ghawrmawr paw khawf yabi panmaeq-awr yabi lavpar-eu mae. Teubaqda mirnae nawq-eu nuima-aq, zaqsiq nuisiq anr-eu mae. Kali nawq-eu nuima paw panmaeq naeq nar-aq, nawq-eu nuima khawf Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer parlar-eu mae. Nawr guv-awr maqpyeuf ler nya-eu jeq-anr noeq-eu navmaqtser, nawr ghaqler-eu jeq, uvlanr-eu jeq hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq-anr noeqkeuv taef-a. Khoernar-aq, nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Teubaqda mirnae, Miqyaer aqdui-anr nuinoeq nuima lavshuif laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq mae. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngaq Da gaq taef-a. Khoeruqtaf, ngar khawf aqyawf-anr gaq-awr, ngaq-euq mawrdo aqyawf-anr byacaevni bimawr ma laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu saflar lafkhoer taef-aer bimawr nya-eu maqngeur-a. Aerkhawf, nawq-eu nuinoeq khawf Miqyaer lof-aer noeqnya ni dawv byannaeq nya-eu mae. Yawjeq majeq, nawr ghawrmawr paw narluf nar-aq, nawr loq-eu jeq-aq, Kali nawq-eu ghawrmawr paw yabi mawrlar-eu mae. Heu-aq, nawq-anr yawmuiq jawrshar bidov-eu mae. Kali nawq-eu daefzir-anr bimawr lar-eu jeq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdawr-eu yawqjeq navluf-anr lavdzae-eu mae. Kali nawq-eu nargawr paw bimawr nar-aq, nawr nargawr khoer-anr nae taqler-eu mae. Kali nawq-eu nuima paw bimawr nar-aq, nawr nuima nargawr maqnar nya-a. Haleluya! Kali iqbaxzaq-anr paftawf taq-euq iqbax-euq baoq-anr lavdzae-eu khoer-aq, aqyawfmaf tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq mae. Teumirnae, Kali nawq-euq mawrdo arsaer yawqsaer navluf hawr-eu nawq-eu nuima saflar-anr byacaevni bimawr lar lawr. Nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byankuf-eu lafkhoer yawdaef daefnya-eu gharduq, aqmyanluf Kali nawq-eu lafkhoer jawrluf-eu gar yanoeq keuv-eu mae. Hawr-eu navlif yawqlaf navluf, yawqpeu navluf, Kali nawq-eu noeqtmq duq pyeuf mae laer yawduq baw-awq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Kali ngamaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer-euq daef-eu jeq, Baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, ngamaf-euq saflar, nuima hawr-eu ghawrmawr-anr bimawr-eu mae. Khoermirnae, ngamaf-euq nar-eu gawr-eu jeq hawr-eu ngamaf-anr lavcoeq-eu dawqtawvluf byovjir-euq mae. Ngamaf-aq, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-euq yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu ghaqler-euq lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Kali aqdui-euq nuima, saflar hawr-eu ghawrmawr lafkhoer urluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, tsawrhaqzaq-eu daefzir lafkhoer pyeuflar nya-eu huiqdui dui-eu garkawv pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, Kali nawq-eu ngaq-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaqzaq-aq, saflar pyeuf-awr, nuima anr-awr, ghawrmawr lafkhoer urluf-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq nuinoeq nuima, zaqsiq nuisiq lavpar-eu gharduq, Kali-euq lafov yabi jawr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq nae yabi lavpar-eu mae. Iqnan, nawr ngar tanqpuq luf-eu garkawv khoer aqgeu jeq la? Kali nawr tanqpuq luf-eu garkawv khoer-anr panmaeq naeq-awr bimawr nar-aq, nawr garkawv khoer-anr nae buq-ir-eu mae. Teubaqda mirnae, aqmyanluf Kali nawq-eu lafkhoer jawr-eu gar yawduq baw-awr nae yawdaef daef-awq laer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-eu khoertav nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq-mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.